بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола Мухтасару ИхӀялъул дарсаздасан Китабу СамагӀ абун, ай макъназул бицулеб китабалде щун. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ккола Ал-Бабу ас-самина гӀашара, цинги 18-абилеб баб фи самагӀи вал важдалъулъ бугин абун. СамагӀ гьеб ккола, ай гъина абулеб магӀна макънал чияс гьари, вал важд, ай гьелдасан чиясе лъугьулеб хӀал асаралъулги хӀакъалъулъ жиб бугеб. Нилъеда лъазе ккола букӀараб хӀукму жиб букӀулареблъи тӀаса-масаго, фаризаяб как букӀа, как абун бан гӀудуваде къулун тӀубалареблъи, гьелъие рукӀине кколел шурутӀал ругеблъи, арканал ругеблъи. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьединанго хӀалалъеги жиндие шурутӀал ругеблъи, гьединанго арканалги гьелъие ругеблъи, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нижее дарс кьулаго, Гьишам Бургьанияс абураб рагӀи, рахӀимагьуллагь, Шамалъул бергьарав гӀалимчи, нижеда рекӀедаса уларо рабитӀаялъул цӀехараб мах. Щиб жуйила рабитӀа, дуца гьелда щиб абулеб абун. Гьес кьуна къукъаб жаваб: яхӀ бугев чиясе, бичӀчӀулев чиясе гӀемер жу жинца жанибги ккураб, гӀемер жуялъе жиб хӀалтӀизеги гьабизе бегьулеб. Гьес абуна, цинги гьеб рабитӀа абулеб жуйила. Гьебила шайъун жаййидун, кутакаласан цӀакъаб жо бугила, гӀинда агьлигьа, гьелъул агьлуялда аскӀоб, гуриша, магӀа шурутӀигьа ва арканигьа, гьелъул шурутӀалгун цадахъ, арканалгун цадахъ бугеб балагь ккола букӀараб хӀукму тӀаса-масаго буси. Мисалалъе бусани, гъолъул агьлуялда аскӀоб шурутӀалги арканалги цӀунун. Гьанже гъолъул агьлу гьечӀев чи лъугьани гъов гьабизе, шурутӀал цӀунулел гьечӀони, арканал цӀунулел гьечӀони. ШурутӀал арканалсан ккола Аллагьасул заталъулъ фаналъарав чи вукӀи, гъоб тӀарикъаталъул истилахӀалда, правилалда рекъун, гъол правилабиги цӀуничӀого чияс цо жо гьабун, гъосие цо жо хӀасуллъилищ, натижа хӀасуллъуларелъидал, гьединго самагӀалъеги буго, гӀинда агьлигьа, самагӀалъул агьлу макъназухъ гьенеккулел гурищха, магӀа шурутӀигьа ва арканигьа. Проблема ккола гьабсагӀат бугеб жо данде ккунгутӀи, шурутӀалги арканалги цӀунунгутӀи, бегьулин абулелги руго, бегьуларин абулелги руго. Бегьулин абулез абулеб ккола общий куцалъ бусанани, шурутӀалги арканалги гъолъие бугеб агьлуги халабун гурищха, бегьуларин абулел ккола гӀемерисел гъол шурутӀал арканал цӀунунгутӀиялъ. Гьелъ буго жакъа къуялъ бугеб проблема, гъол шурутӀал арканал цӀунизе нилъееги бокьулеб гьечӀуще, нилъер цо хасал масалихӀазде данде гъол ккечӀеб махалъ, нилъ балагьулел гьечӀо шурутӀазухъги арканазухъги, нилъерго жив-живасул маслахӀаялъухъ гуруг. БичӀчӀулеб бугури? Гьеб буго проблема жакъа къуялъул, нилъеда лъазе кколеб. Букьараб жо батӀалъи гьечӀо. ХӀадисалъе агьлу бу, гурищха, хӀадисалъ агьлу. مع شروط الحديث وأركان الحديث, гурищха? Гъол шурутӀалги арканалги цӀуничӀеб махалъ рес гьечӀо проблема создавать гьабичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. اعلم, дуда лъайила, أن السماع قد اختلف الناس فيه, гӀадамазул гьелъулъ ихтилаф ккана. Ай, гӀалимзабазул. فمنهم من حرمه, ай, гьездасан вугила чияс хӀарам гьабурав, ومنهم, гьездасан من أباحه, жинца гьеб мубахӀаблъун рикӀкӀарав, макънал гӀенекки, макънал гьари. ونحن نبين حقيقة السماع وإباحته, самагӀалъул хӀакъикъатги ва гьединанго وإباحته, гьеб хӀалаллъиялъул хӀакъикъатги. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс гьаб къукъ абун хъван. Неца нужее конспектировать гьабун буго ИхӀя гӀулумуддин, хӀакъикъаталда доба буго жиб-жибалъе рукӀине кколел шурутӀал, арканал цадахъ рехсон. Щайдин гурунани, мужаррадаб куцалъ мухтасару ИхӀя цӀалун, нилъ цо жоялде раккизе захӀматаб букӀин халабун. Гьелъ жиб-жибалъе агьлу буго. Гьел самагӀалде полностью инкар ккунги нилъехъа лъугьуларо. Гурищха, шурутӀал, арканал тӀуран гъов чиясул бугунани, шурутӀал, арканал тӀурачӀев вугунани, рес гьечӀо, инкарги кквечӀого. Гурищха, щай гъов хӀалтӀизабуралги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадамал ругелъидал, цинги инкар ккунги лъугьуларо. Гьелъ хъвалеб буго ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда ГӀабдулхаликъ Гъуждуваниясул цинги васият жинца хъвалаго гьадинан. ГӀабдулхаликъ Гъуждуваниясул васият буго лъикӀаб. Нилъеца полностью цӀаличӀониги, самагӀалде щвезегӀан цӀалулев нужеб. Жинца жиндир васасе васият гьабулев къал абуна: «أوصيك يا بني», жинца дуе васият гьабулеб буго, я дир вас, «بتعلم العلم», гӀелму лъазабиялдалъун. ГӀелму лъазабичӀунани чи вукӀула кӀиго чиясул хъатикь. Цо щетӀадул хъатикь, ай, кӀиго жоялъул хъатикь. Цо щетӀадул хъатикь, цо инсал щетӀазул хъатикь. Инсал щетӀабазул хъатикь. Гурищха? Гъосул цинги жиндирго канлъи гьечӀеблъидал, гьелъ абуна: «أوصيك يا بني بتعلم العلم والأدب», адаб лъазабиялдалъунги гӀицӀаб гӀелмуялъ жо абунгутӀиялъ, «والتقوى في جميع الأحوال», кинабниги хӀалазулъ мун Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъунги, «وعليك», дуца тӀадчӀей гьабе, «بتتبع آثار السلف», салафазул асаралда, ай гьезул лъалкӀда мун вилълъа, «وملازمة السنة والجماعة», агьлу-сунна вал-жамагӀаталда тӀадчӀейги гьабе, «وتعلم الفقه», фикъиги лъазабейила, «والحديث»ги, «واجتنب الصوفية الجاهلة», жагьилав суфиясдасанги мун цӀуне, жакъа къуялъе габуни рахуну. Гьел дун суфия вугин абун, гӀелмиял дарсазе вачӀизе гьукъараб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха, суфия вукӀизе ккола бищунго лъикӀ лъалев, хӀадисги лъалев, фикъгьиги лъалев, цогидабги лъалев, гъов дувагьаниве цӀацӀачӀого вукӀизе, чан вугев суфияв, жагьилав, жив цо пуланаб стадиялде щварав, васас тӀинкъурги бачун рехунарав, гурищха? Чан вугев, гъодин гьечӀого вукӀине лъай къварагӀула. «وصل الصلوات», дуца какал райила, «بالجماعة على الدوام», даимго дуца машгиталда жамагӀатгун райила какал. Гьеб буго жинца жиндир васасдехун гьабулеб бугеб щиб жо? Васият. «وصل الصلوات بالجماعة على الدوام بشرط أن لا تقبل شيئا من وظائف الإمامة والأذان», имамлъиялъулги азаналъулги хъулухъал гъуве хьвадулев вугин абун гъол тӀалаб гьаричӀого. «وإياك وطلب الشهرة», мун цӀуне шугьрат тӀалаб гьабиялдасан, цӀар тӀалаб гьабиялдасан. Ще, аш-шугьратила абула шугьраталъ تكثر الظهور, мугъ бекулин аб. КӀванагӀан чи вахчун вугегӀан рахӀатаб заман буго, щайин абунани, цинги гӀибадатги гьуинлъула, гӀадамазул бетӀер унтиги щиб абулеб? Дагьлъула. Чара гьечӀолъи цӀаларал чин абулел чи хажакъа къуя халкъалда цере рахъизе кканиги, рахӀаталда хъизан алуялъе цо хӀалалаб ризкъиялъе бакӀи тӀалаб гьабун, «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي» абулелъул лаззат букӀинарищ букьараб анашалдаса цӀикӀкӀун букӀинарила? Я. Цинги гьебги лъазе ккола. Хадубги хъвадулев, فإن فيها آفات, гьелъулъ афатал ругила, заман щвезегӀан бетӀер хъахӀлъизавулел гурищха, балагьал рукӀулел гьелъулъ. واختر الخمولة, дуца вахчи тӀаса бище даиман, ولا تكتب اسمك في الحجج والوثائق, дуца документазда дурги цӀарги хъвагейила. Жакъа нилъер щив вугев? Дов мунагь чукӀа дица бусула кредит, ав тӀамула мина гъуркь лъезе гурищха? Довги вилула, асул минаги бахъунула, гӀемер ккана гурединаб жо. ولا تحضر محكمة القضاء, хӀукму абулеб бакӀалде мунги вачӀуге, ще, щегурелъи дол къадаалде мун вачӀани, къазиги, къазиясда тӀадуге дов султӀанги, дозул жодорго понятияби рукӀулила, дуда кӀоларила дов мекъи абулеб хӀукму хисизабизе, цинги аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дуе хӀакълъулила, жинда цебе мазлумасда зулмуги гьабулев вукӀун вуцӀцӀун чӀарав чиясдеги, хӀукму гьабулесдеги, аскӀор ругездеги чанго аза-азар нагӀана рещтӀулилан. Гурищ гьаб бугеб? Бугелъидал. Хадубцинги, ولا تحضر محكمة القضاء. Гьелъ буго Абу ХӀанифа имам къалилъун чӀечӀев, щай жинда кӀоларого букӀиналъ полноценный хӀукму кьезе, хӀукму кьезе букӀаранцин тӀуцебе Абу ЖагӀфари Мансурие хӀукму гьабизе кколеб букӀаралъидал, дос дов хӀукмуги гьабун телищхав? Абу ЖагӀфари Мансур рази гьавиялдаса Аллагьги рази гьавун, алжаналъуве лъикӀ гьечӀищ досие дуниялалъул туснахъги тӀаса бищун. Гурищха? Кида кинавго хвезе вугелъидал. Хадубги хъвадулев: ولا تكن كفيلا لأحد, цониги чиясе гъуркье мунги чӀуге. ولا, цинги, تدخل, мунги лъугьунге, في وصايا الناس, гӀадамазул васиятазулъеги лъугьунге гьеб тӀаде бусун. ولا تصحب الملوك وأبناءهم, ханзабаздехунги ва гьединанго гьезул лъималаздехунги дуца гьалмагълъиги гьабуге, щай гъозул жодорго понятияби рукӀула. ولا تبن رباطا, дуца цо рибатӀги багейила, ай цере цинги мадрасаби гӀадин гӀелму тӀалаб гьабизе ралел рукӀарал бакӀал, цинги камилал гӀадамаз цогидазе тарбия гьабизейилан, гьел жалги ран, ولا تقعد فيه, мун гьелда жанив гӀодоги чӀуге. Гурищха? ГӀодоги чӀугел. ولا تكثر السماع, макъназухъ гӀенеккиги дуца гӀенеккиги гӀемер гьабуге, فإن كثيره, гӀемер гьелъухъ гӀенеккиялъ, يورث النفاق, нифакъ тӀад гьабуйл. Гьаб нифакъ тӀад гьабурума чи лъугьула какал гӀедегӀун разиг. Ще, Къуръаналда жаниб аят букӀи халабун, فخلف من بعدهم خلف, жодода хадув дол анбияз халкъ танила, أضاعوا الصلاة, какилъ тасамухӀлъи гьабулеб жодоца, биччаби-хъанте, واتبعوا الشهوات, шагьватазда нахъ жал арал. Гурищха? Шагьватазда нахъ арав чиясе букӀилищ, إياك نعبد وإياك نستعين абун Аллагьасда цеве дун лагъ вугин абун чӀезе букӀилищ гъосие? Букьуларелъидал. Гьединго гъов чиясе букӀилищ суждаялдеги ун Аллагьасда цеве жив гӀодове къулун чӀезе? Букьилищ? Букьуларо. Ще, гӀубудият, лагълъиялъул асарги завкъги хӀасуллъарав чиясул яшав батӀияб букӀулелъидал. Масалалъе вуса, нуж руго цо ханасда цере, дов ханасул хъулухъ чагӀилан. ТӀукӀа чӀечӀого мун дова цо жал ахӀулев. Гурищха, тӀукӀа чӀечӀо цо жо ахӀулев, ханас абе дуда, мун дица ахӀдезейищ ос вачарав? Дур бакӀалда дица гьаниса цо кквезе ккун хӀинчӀ лъела клетка жан. Мун дица вачуну рукъги бацӀцӀизе, мун дица вачуну хъулухъги гьабизе, мун дица вачунуго дида цеве чесги кьун эхетизеги. Дица мун тӀукӀа чӀечӀо къвакъвазегӀан кӀвадинищ вачунугев, гурищха? Абиларищ гъав сайидас? Абилия, абиларила. Дуда тӀад лъураб ответственность буго, дуда тӀад лъураб хӀалтӀи буго. Гьаб хӀалтӀи дуца гьабулеб бугищ, цӀехеларищ дида? Гурищха? Дуца дуда тӀадаб щи гьабулареб, тӀадаб гьечӀебщинаб жо гьабизе лъугьинчӀого. ТӀадаб, дуда тӀадалъул хӀакъ дуца кьун бугищ? ولا تنكره. Гьелъила, فإن كثيره, макъназухъ гӀенекки гӀемер гьабиялъ, يورث النفاق, нифакъ тӀад гьабула, ويميت القلب, ракӀгиялъ хвезабула. Дун Сириялда тӀоцеве щун цӀалидал, ниж ан ФатхӀул Исламалда цӀалули. Дол рукӀана цӀа кутакаласан гьеб ахӀутулеб жоялъул паналъараб халкъ. Дуба гӀалимчиясул къиматалдасаги муншидасул къимат чанго нуха цӀикӀкӀараб. Щай жагьилзабазе гӀалимчи щивазе къварагӀунги макъам бачизе зурман бугеласа нахъе гурищха? Дой дой щивазе къварагӀун. Нижер цинги ФатхӀул Исламалда машгиталъул первый этажалда ракьулъе ккараб бащдаб, гьеб бакӀалда вукӀана нижер, гьалъул бащдаб гӀадинасе ккола гьадов машгит, цо дагьаб кӀудияб. 700 гӀанасев чи цӀалулев Наил тӀала гӀадинан. КъватӀибе хун бараб цо кӀиго-лъабго каласгих. Гьанже гьоркьов вугев студентха, цо партала лъабго-лъа ниж гӀодов кӀулел ругел. Ва тӀокӀа чӀечӀучӀуларо, гурищха, Мавлая салли ва, ле, ва те гьаб парта, гурищха, дун гьаниве Сириялда гьеб ахӀизе гуро вачӀун, цӀализе вачӀун. БетӀер гӀадал гьабулан, парта бухун толаро, гурищха. Ва гьелъийищ нилъ Аллагьас дуниялалъул рокъор ритӀун ругел, ругищ, вацал? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе ккола, сунде нилъ ритӀун ругел. АсхӀабзабаз гьабураб жо букӀана, хӀалтӀун свакарама, хандакъ бухъулаго доз абурал рагӀаби цо кӀиго-лъабго байт буго, гурищха? Гьебги буго свакан чӀаларамахалъ, 5 километриялъул хандакъ бухъарамаха чуасан кӀанцӀун бахизе кӀоларев, жаниве ккарав къватӀивеги вачӀуларев, газаялъ бухъун гьеб бухъарам абураб цо байт буго гьунди вугев жо. Гури вугев. Цо байт буго гьуни вугев жо. Додиндал вукӀарни лъадинан, бежулеб, белъулеб, кида доздо хандакъ бухъила. Гурищха? Бухъизе вуани 5 километра. БукӀичӀеблъидал бухъизе. Гьеб нилъеда лъазе ккола, жакъа бугеб унти бу, нилъеего бокьухъе дин бичӀчӀизе къварагӀун буго кинасдаго. Ле, диналъе бокьухъе нилъ лъидал ине кколел. Гурищ, гьеб лъазе ккеларищ гӀадамаз? Хваниги гьебги гьури бегьулар. Гъоб данде ккечӀони гъов чи тушманги вукӀин. Гурищха? Гъов чи тушманги вукӀин. Гьелъ хъвадулев хадубехун. Жинца хъван хадуб. Гьеб гӀемер гьабиялъ нифакъги тӀад гьабуйла. Гьелъ жакъа Дагъистаналда нифакъ бугеб, динияб рахъалъги, дунявияб рахъалъги беспощадный куцалъ. Беспощадный куцалъ. Отчет букӀуларо бицулеб жоялъе. Гурищха? Эбила машгитахъе какде чан чи вачӀулев? Халабеха. ГьабсагӀат гьаб машгитеха, гури вугевха. Цугу-цугу чиги руго, базар къоялъ базаралде рачӀарал чиги руго. Ассаламу гӀалайкум, гӀалайкумуссалам. Цинги. Руали каки, бугули каки, мунафикъзабазда бищун захӀматаб как гьечӀищ? ГӀулвищни цохӀо мавлид муцӀалъ дуре рилълъуани рилълъун ахӀдани гӀуларелъидал, нилъер асар букӀиз ккеларищ хадубехун? Асар букӀула фундамент лъикӀаб бугунани. Гьеб абураб дарадаса махӀалица лъосухъе чи рачӀидал дол коммунистал заманиялъ хьаргаби кутакаб цо мавлид букӀанин, цинги ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, цинги гӀахьаллъарав, МагӀлиса Сурхай гӀахьаллъарав, даража тӀадегӀан цинги гьабеги Аллагь жодор, цуги-цуги чӀахӀиял муридзаби гӀахьаллъараб мавлид букӀанин абун дарада мурадаса махӀалида цебе абидал берарав гӀалимчи дол заманиялъул, дос абун буго, гьеб сурдуялъ нужеца гӀибадат кинин хабураб? Кинин хабилеб цебего гӀадинан, нужее элдасан пайда щун гьечӀинха. Нилъ рунлъун руго бицание жо гьабун, нилъ рунлъун гьечӀого бицанияб жуялдасан нилъее щиб хӀасуллъун бугеб? Цо чи цо жо гьабулев вуго, гьабулев вуго, гьабулев вуго, гъолдасан лъулеб, щулеб жуялъухъги балагьизе ккеларищ нилъ? Нилъер иманияб рахъ цӀикӀкӀизе ккеларищ? Ухувват, вацлъиялъул рахъ цӀикӀкӀизе ккеларищ? «Иннамал муъминуна ихва», муъминзаби вацал ругего. Кибха нилъер ухувват бугеб? Гурищха? Суал кьеха, кибха бугеб нилъер ухувват бугеб? Бугин нилъеца бетӀер хьвагӀулаха. КӀвачӀо чара щиб нилъер гъо загьирал гӀадигиха бетӀер хьвайчӀого. Нилъер гьечӀеблъидал гъоб коммунистияб заманиялъ кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб букӀараб ухуваталъул, гурищха, дозул идеологиялъул рагӀадалда гъоркь жакъа бугеб тӀубараб батальон-дивизия бусурбабазул гьечӀо. Гьадаб махав вукӀарав кӀиго диналъул вацас ухуват бикьанани, гурищха, ухуват бикьанани жакъа нилъеда гъоб, цинги гьа, нилъер общий киназулго гьеб батулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ буго нифакъ цӀикӀкӀун бугеб, ракӀал хун бугел, кинавго чи шагьваталъе вуссун. ولا تنكره, дуца гьелде инкарги гьабуге, гьабу нилъее къварараб. ولا تنكره فإن أصحاب السماع كثير. Дос самагӀалъухъ гӀенеккарал чиги гӀемер ругел. Ну, гӀемер абун гьел ккола камилал гӀадамал. Гурищха бугеб? Жал Аллагь вихьиялъулъ, мушагьадаялъулъ рукӀарал. Амма нилъеда лъазе ккола авалияв тӀалиб, авалияв тӀалиб ахиралда вугев тӀалибасда релълъенлъи гьабизе лъугьине бегьуларевлъи. ТӀухьдузда хъвалаясан ккола, мурид жив вукӀине бегьуларила устарасухъ балагьун жинца хӀалтӀи гьабулевлъун, жив вукӀине кколила, ай, ахиралде щварав устарасухъ балагьун, жив вукӀине кколила авалалда дов устар кин вукӀарав абун, авалалда устар вукӀарав куцалъухъ балагьун хӀалтӀи гьабулевлъун. Мисалалъе босани, неца цо нуха дарс цӀалулеб буго, гурищха? Нуж лъугьулел руго, учителацги цо нуха цӀалулеб буго, диеги гӀеларищхайин абун. Нужеда лъазе ккеларищ дов учителас авалалда чан нуха дов цӀалулев вукӀара, гурищха? Дица жакъа тасдир цӀаличӀогоги тезе бегьила, цӀаланиги цо нуха цӀализеги бегьила. Амма дов тӀалибасда лъазе ккеларищ тасриф, неца тасриф цӀалулеб къоялъ чан нуха цӀалулев вукӀарав, лъазе ккеларищ досда? Гьеб тӀухьдузда жаниб хъвадулеб, Жунайдул Багъдадиясги цогидазги, авалалда жодода нахъвилълъарав тӀувитӀанила, ахиралда жодода нахъвилълъарав къусанин абун. Ще, авалалда жодоца гӀадин цӀакъ бахъарав тӀувитӀаравлъун лъугьанила, ахиралда, гурищха, щварал, ахиралде щварал жодохъего гьавизе лъугьарав къусанила. Ще, чанги дов камилав чи вукӀизе бегьул гӀодов чӀун нилъеда вихьулев, амма загьиралда гӀодов чӀун вугониги батӀиналда дов вугев Аллагьгун мушагьада, Аллагь вихьиялъулъ. Гурищ вугев? Гъоб даражаялда, гъоб макъамалда, гъоб даражаялдаги гъоб макъамалда тӀалибги щвечӀеб мах авалалда вугев, дов устарги гӀодов чӀун вихьулев дида гӀадиганилан абун гӀодов чӀараб маха гъов тӀалиб къуги гъос гъодин тӀамунани, дов устарас тарал стадияби дос тезе ругищ? Зуберха мегӀерал тӀаде вахун лъуве тӀаде щун вуха гури учитель. Устар щуну лъуве тӀаде, мисалха. Лъуве тӀаде вахулаго гӀемераб гъинги бихьунги щуну. Гьанже гъува гъуркь вугевха, гурищ вугев? Гъува гъуркь вугев, балагьул устарас лъавги гӀодокӀун чӀун вугилан гьабун гъува гъуркь гӀодокӀун чӀанани, лъуве гъов щвезе рес буги? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьебун. Ваниб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, нилъ гьаб темаялде рилълъинан цебе мукъаддима бугьаб нилъеца бичӀчӀи. Гьабги, гьалда релълъарабги, цогидабги жакъа бусурбабазда гьоркьоб гьезие понятие кьезе кканани гьеб, Аллагьасул тавфикъалдалъун гурунани чиясухъа бажарулеб жо гьечӀо. Щайин абунани, датаго ругьунлъун вуго нилъ, дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо, шагьватал нилъеца хахулелъун, нилъедаги ккун хӀакъикъаталда гъоб динин абун. Амма диналдасан гъолъул жуги гьечӀеб. Гьеб ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица абун рагӀи, жив халифалъун тараб мах. Гъос щибин абураб? «إني أعالج أمرا», жинде ккун бугила цо исагъ гьабизе. «لا يعين عليه إلا الله», Аллагьас гурунан гьелъие жиндие лъицаго кумек гьавулари. «قد فنى عليه كبير», гьелда тӀад чи хвезеги хварав херлъун гьеб гьабулаго ругьунлъун. «وكبر عليه الصغير», гьитӀинав гьелда гӀезеги гӀарав. «وفشى عليه الأعجمي», гӀажамияв гьелда тӀад загьирлъизеги загьирлъарав. «وهاجر عليه الأعرابي», агӀрабияс гьелде гьижраги гьабурав. Ай, дур гӀалхул гӀарабал гьелде рачӀун гьеб гьабулел ругел. «حتى حسبوه دينا», жодода гьеб динлъун ккараб, гурищха? Амма динлъун жиб гьечӀеб, «لا يرون الحق غيره», гьебин хӀакъин абун, цоги жо жодода бихьизеги бихьуларел, цоги жо бихьизеги бихьуларел. Бокьараб жоялдаса нилъее баракат щвезе кканани, Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьелъулъ нилъеца адаб цӀунизе кколелъ. Адаб цӀунизе кколелъ, бокьараб хӀукмуялъулъ. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев 56-й страницалда Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия абун, АжмагӀал ашяхазул иттифакъ, ай данделъи ккана, аннал гӀабда, лагъ, ясилу бигӀибадати ила хӀусули саваб, лагъ гӀибадаталдалъун щулила кири хӀасуллъиялде ва духули жанна, ва ла ясилу ила хӀадрати раббигьи, Аллагь вихьиялъул даражаялде щуларо, илла ин сахӀибагьул адаб фи тилкал гӀибада, гьеб гӀибадаталъулъ гъос адаб цӀунун гуруг. Гьес самагӀалъеги ругел адабал руго, шурутӀал руго, нилъеца жал цӀунизе кколел. Хадурехун нилъеца нужее цӀалулеб ал-Имаму Гъазалиясул тӀехьалъул началалда бугеб мукъаддима. Ще, мукъаддималъул лъун букӀула мусаннифас кинабниги гьагъаб китабалъул сущность. Мукъаддималдаха. ИхӀяалъул мукъаддима буго гьадинаб: «АлхӀамдулиллагьиллази», гьев Аллагьасе рецц буго, «ахӀракъа къулуба авлияигьи», жиндир вализабазул ракӀал рухӀарал, «бинари махӀаббатигьи», Аллагь вукьиялъул цӀаялдалъун. «Вастаракъа гьимамугьумила», ай жинца гъозул гьимматалги русарав, «ва арвахӀагьум», рухӀалги тӀерен гьарун, ай жинца гъол мутӀигӀ гьарурав, «бишавкъи», шавкъалдалъун, «ила ликъаигьи», живгун дандчӀваялъе, «ва мушагьадати», жив вихьиялъеги. «Ва вакъафа абсарагьум ва басаирагьум», жинца гъозулила загьириял бералги, батӀинияб бихьиги жинца чӀезабурав, «гӀала мулахӀазати жамали хӀадрати», жиндир Аллагьасул хӀазраталъул берцинлъиялда, гьебги ккола магӀнавияб бихьи гъосул рекӀелъ даимлъиялдалъун, ай жиндир валиясул рекӀелъ. «ХӀатта асбахӀу», цинги гъол лъугьанила гъодинаб даражаялде щведал, «мин танассуми рухӀил висали», Аллагьасде хун бугеб хурхен гьабиялъул рухӀалдасан, гуриша, ай гъодасан жодоца махӀ сунтӀиялдасан, Аллагьасде щвеялъул, цинги рухӀалъул махӀ сунтӀиялдасан жал цинги лъугьана сукара, мехтараллъун. Ще, мехтел чанго батӀияб бу: гӀарцуца мехте, гӀаракъица мехте, рукьуца мехте, цинги-ха гъодинабго мехти букӀула чиясул, Аллагьасулъ жив гӀишкъу ккун, Аллагь вихьиялъул даражаялде щвараб заманаялъ инсанасда лъаларо цоги жо, цоги жо. ГӀурват бну Зубайрил къисаялда бугеб киниги, жиндир бухде гангрен ккедал, гъосда абула, дуца наркозе къезе ккунин, гъобги ИхӀяалда ва ал-Имаму Гъазалияс бицулеб, гъос абула, сахӀабияс жинца гӀакълу тӀаса улеб жоха гьекъуларила, жив какилъе лъугьидал, жив фаналъулъе лъугьулила, сукара, гьаб даражаялъе, гурищха? Цинги къутӀела жиндир бух, жиндиеб лъаларинав, бухги къутӀун, нахуца гъобги гъолъул бидурихьалги-ха, цинги-ха данде инарун хадув вигьулаго, цинги гъосго бухда убач гьабунила, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, жеги жинца мун хӀарамаб бакӀалде тӀамичӀеван, гурищха? Гьеб ккола сукара, мехте. «Ва асбахӀат къулубугьум», гъозул ракӀалги лъугьарал, «мин мулахӀазати субухӀатил жалали». Гъозул ракӀалги лъугьарал, цинги Аллагьасул анвараздасан, «валигьатан хӀайра», жал лъугьарал, ай хӀайранлъараллъун жал лъугьарал, фаналъараллъун жал лъугьарал, «фалам ярав фил кавнайни шайъан сивагьу», гъодинаб хӀалалъулъе лъугьиндал, гъозда щибго цоги жо бихьичӀеб. Гьебги ал-Имаму Гъазалиясул жиндирго лъугьараб, жив дова гӀалахалда вугев заманаялъ фанаги бачӀун, гъосда Абу Бакар ал-ГӀарабияс абулев: «Я имамила, дуе цинги Багъдадала дарсалги цӀалун вукӀи лъикӀ букӀичӀищила гьелдасагилан». Цинги ал-Имаму Гъазалияс абурал байтал руго рукьул, гурищха, СугӀда Лайла хӀакъалъулъ жиндир дов хиял Аллагьасдехун буссараб букӀиялъ. Гурищ бугеб? Чохулеб хӀетӀеги букӀанила досул бида, нижее бицулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь жив гӀударав вуго. ХӀакъикъаталда гьеб букӀанила гьесие Аллагьас кьураб тӀадегӀанаб дараж. Хадуб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: ولم يذكروا في الدارين، ولم يذكروا في الدارين إلا إياه, жодода кӀиябго рукъалъулъ Аллагь гурони жодода рекӀедеги цинги щвечӀел. إن سنحت لأبصارهم صورة, гъозие загьирлъанани сурат, عبرت إلى المصور, гъол гъоб сураталдасан жал улел, мусаввир, доб сурат гьабурав Халикъ БетӀергьанасде. Жал балагьулареб фуланав ГӀали ГӀумарихъ, жал балагьулеб дов ГӀали ГӀумар гьав цинги вижарав Халикъ БетӀергьанасухъ гурищха? Халикъ БетӀергьанасухъ. إلى المصور بصائرهم, гьев Аллагьасдехун цинги балагьулел, гъо махлукъаталдехун балагьичӀого. وإن قرعت أسماعهم نغمة, абун нилъер къварараб, гъозул гӀундуза макъан, цинги кӀутӀидал макъан, سبقت إلى المحبوب سرائرهم, ай гъозул Аллагьасдехун букӀулила шавкъ. Гурищха? Аллагьасдехун. Нагъма, макъан. Нилъ гӀади гуроха, цо лъикӀа лезгинка бугеб, гӀай, аман цо гӀаданиги анищилан ккара, гурищха? Балъго, цинги балагьул аскӀов чӀугудайилан. Жаниб бугеб жо багъаризабула жаниб. Бугищ нилъеда жаниб гъодинаб состояние, хӀал, цин мукӀис ккеларищха? Гъуба гъоб гӀабаялъул жаниб, гурищха, бетарахь бугунани, шарт лъугьинаха лъикӀав гъолъул гьекъезе. Гъуба жаниб къанцӀа бугунани, цо жо бугунани, гурищха, гъолъул чӀагӀаги лъугьина, лъугьинарищха? Лъугьина. Гьецин жаниса хӀал чиясул букӀизе ккеларищ? وإن ورد عليهم صوت مزعج أو مقلق أو مطرب أو محزن, гъозда тӀаде гьаракь бачӀанани, рахӀат хвезабулеб. Гьединго ха цинги ха мутӀрибун, яги цо черхалъе лаззат бугеб, أو محزن, яги пашман гьавулев, أو مبهج, вуххизавулев, أو مشوق, шавкъ ккезавулев, أو مهيج, жиндир жаниса рахъ жинца цӀа рекӀизавулеб. لم يكن انزعاجهم إلا إليه, гьезул инзигӀаж, кӀанчӀи Аллагьасде гурони букӀуларила. Гурищха? Аллагьасде гурунан. ولا طربهم إلا به, инзигӀаж гъозул Аллагьасде гурони букӀулар. ТӀарбги гъозул, руххиги, гӀемераб эбел цинги йихьичӀеб лъимер эбел йихьарама кин букӀулеб? Я, гъодинан лъугьулила, мисалха, гъов чиги гъоб рагӀидал Аллагьасдехун букӀуйла гъосул. ولا قلقهم, гъозул рахӀат хвейги букӀуларила цинги ха. Гьединанго Аллагьасдалъун гуруг. ولا حزنهم إلا فيه, пашманлъиги гъосул букӀуларила Аллагьасулъ гуруго. Кин? ВахӀ, дица мунагь гьабуна, дихъа фуланаб ккана, пашманлъи. ولا شوقهم إلا ما لديه, Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялде гурони шавкъги букӀуларо. ولا انبعاثهم إلا له, гьединанго вахъиги гъосул букӀуларо Аллагьасе гӀоло гуруго. ولا ترددهم إلا حواليه, досул хьвадиги букӀуларо цинги Аллагьасда сверухъ бугелде гуруго. فمنه سماعهم, Аллагьасдасан букӀула гъозул рагӀи, وإليه استماعهم, Аллагьасде букӀула гъозул гӀенекки. Гурищха? Гьединаб макъамалде щвараб мех гӀенеккана дал гӀадамал, гьелъ нилъеца инкар кквезе гъолде рекъоларо, щайин абунани, абун бугелъидал ГӀабдулхаликъ Гъуждуванияс, дуца инкарги ккугейила, гурищха, цинги гъоб хӀалтӀизабурал гӀадамалги гӀемер ругила салихӀуназдасан. Амма лъицаха гъоб хӀалтӀизабура, гурищха бугеб? Лъица гъоб хӀалтӀизабура? Гьеб буго суал. فقد أقفل عن غيره أبصارهم وأسماعهم, Аллагь гуреб жоялдасан гъозул бихьиги къараб бугила, гӀундулги къараб бугила гъозда, Аллагьасдасан гурони жо рагӀулар. فأولئك الذين اصطفاهم الله لولايته, гьел ругил гӀадамал Аллагь жал рижарал жиндир вилаяталъе, واستخلصهم من بين أصفيائه, жиндир рацӀцӀадал гӀадамазда гьоркьосан жинцаха тӀасаги рищарал, وخاصته, хасатасанги, والصلاة على محمد المبعوث برسالته, салат лъеги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, жив рисалаталдалъун витӀарав, وعلى آله وأصحابه أئمة الحق وقادته, гьединанго цинги имамзабазагила, хӀакъал имамзабаздаги, ва гьединанго وقادته, гьеб хӀакъаб жо жодоца цинги нухда тӀамулездаги, وسلم كثيرا абун. Хадуб неца мукъаддима ще цӀалараб, ще мукъаддимаялда жаниб лъун букӀула мусаннифас кинабниги сут жуялъулъ. БичӀчӀугу нужеда, мукъаддимаялда жаниб, тӀухьул мукъаддима бичӀчӀичӀони чиясда хадубехун гъоб тӀехь бичӀчӀи щакаб жо. Нужакъа нилъер заманаялъ, нилъер рекълъиялда рекъон букьа-букьараб хъва мукъаддима гӀуцӀиларищха? Амма цере рукӀарал гӀалимзабаз мукъаддимаялда жаниб лъулан тӀухьуда жаниб бугебщинаб жо. Ще, математикаялъул таблица умножениялда жаниб кинабго сукӀун букӀулеб, киниги математикаялда хурханщинаб жо гурищха? Гьеб бу къагӀида. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъодулев: الباب الأول في ذكر اختلاف العلماء في إباحة السماع. ГӀалимзабазул хилаф рехсеялъулъ бугебила самагӀ, ай макъназухъ гӀенекки хӀалалаб букӀиналъулъ, وكشف الحق فيه, гьелъулъ хӀакъаб жо загьирабги. Гьединго хъвадулев жинца: وبيان أقاويل العلماء, гӀалимзабазул рагӀи баян гьабиги, والمتصوفة, тасаввуфалъул агьлуялъулги, في تحليله وتحريمه, хӀалал гьабиялъулъги, хӀарам гьабиялъулъги. Тасаввуфалъул агьлу бикьун букӀид. Цо тасаввуфалъул агьлуялъ абулеб буго гьеб бегьулин абун, гурищха, цо тасаввуфалъул агьлуялъ абулеб бегьулин абун, гьаб нилъеца мукъаддимаялда бицараб даражаялде чи щвараб заманаялъ, гурищха? Гъоб бакӀалде щвараб махт. ГьечӀунани гъоб ккулила гъосда жаниб бугеб шагьват багъаризабур гӀадинасеб жо. Чанги шайтӀан чиясухъе бачӀунеб, ХӀасан устарас хъвалеб бу, къуддиса сирругьу, динияб сураталда гьуркьусан гъов хвезавизе. Гурищха бугеб? Мисалалъе бусани, цо чи муташайихлъи гьабизе тӀамураб маха шайтӀан гъосухъе кин бачӀулеб? Динияб сураталда. Цо чи жиндего рабитӀа гьабизе тӀамураб махалъ шурутӀал-арканал гьечӀого, шайтӀан гъосухъе кин бачӀулеб? Динияб сураталда. Цо чи имамлъи гьабизе тӀамураб заманиялъ алхӀам, къулгьуги битӀун гьечӀого, шайтӀан гъосухъе кин бачӀулеб? Динияб сураталда. Цо чӀужугӀадан бихьинаца яха ячун чӀараб заманиялъ висват гьайзе лъугьараб маха мех-меха кӀазги гьанибехун рехулаго, яги рас бугей йигунани гъой, гурищха, рас буго мех-мех гьади-гьадин гьабулей, гурищха? Гъой кин ячӀулей, цо лъикӀаб жо гьабулейин абун, гурищха? Гъодин гьел шайтӀаца чи гуккулел анвагӀал батӀа-батӀияло, я кидаго чи вукӀине ккола жиндаго хадур камерабиги лъун. Нилъ рунлъун руго минабазда камера лъезе, азбаралъуб балагьараб камера, масала, дун вугеб бакӀалъуб бицила, гурищха? Нухде балагьараб камера, дубе нахъехун балагьараб камера, цогӀаги камера дидехунги лъез бейлари? Я, бейли я бейлариле? Ругищха нилъер камераб? Нилъер камераб гьечӀелъидан нилъер. Гьелъ буго нилъер гӀемерал ахтӀал лъугьулугел, нилъецаго нилъерго анализги гьабулареб мах, вагь, гьале хӀажа, дун мун жакъ къватӀив вахъан, пуланаб бакӀала мухъ ялъанаха, кагӀан дуе букьаниги букьичӀониги. Дицаго дидаго абизе бегьулагури. Вагь, пуланаб бакӀала, гьале хӀажа, духъа цо сунтурлъи ккана. Бейлищха? Бейлари дица дидаго абизе бегьулелъидал. ГӀали хӀажав, пуланаб бакӀала, ГӀали хӀажав, дуца кӀудиясул адаб танах. Яги пуланаб бакӀала, ГӀали хӀажав, мун улаго нухда ватана, диналъул вац, эхету. Рекъараб букӀищ машинги чӀезабун, аскӀов вугониги мун, за рулем гьечӀониги, дов диналъул вацасда абизе, щиб къваригӀел буго, кивехун, гъвехун ин вугищ мунин абун. Бейлари абизе. Гьеца нуж гӀемер мисалаби рачулел руго. Ругищха нилъеца нилъецанго гъов цӀехулелъун? Ругищ яги гьечӀищ? ГьечӀеблъидалха нилъеца гъов цӀехулеб. Гьелъ нилъ рунлъун руго минабазе камераби лъезе, заборал чӀахӀа гьаризе. 10-10 хадуги букӀинаго камера. Жиги-жугицин HD форматалъур рукӀинаго лъикӀ бихьизабулеб. Нилъедаго нахъ, гурищха, цо гьадинаб турбагӀаги лъун букӀинаро балайзеха. Гьеб бегьуларо, вацал. Нилъедаго нахъги лъезе ккола. Нилъедаго нахъ. ГӀадамаз щибин абулищил гӀенеккизе ккола. Бищунго нилъ рукьуларел гӀадамазха. Дун балайзе ккола. Дир ахтӀал лъезе къваран гьаб шагьарал жан бищунго дун вукьуларев чияс щибдай дидаса бицулам. Гьеб буго ГӀабдулкъадир Сафадиясги хъвадулеб: «فواجب الشكر إذ بترصد لي», жинцаго тушманасе шукру абизе тӀадаб бугила, дос хъаравуллъи кквелдалъун жинда хадуб, «عن أعني سوى وأصحى في المسرات», живила лъикӀлъиялде улила квешлъиги тун, камера бугелъидал хадуб. Гурищха? Гьеб ГӀабдулкъадир Сафадиясул байт. Нилъеца гьавила, хаявила, хӀасадчийила, гьевила, фуланавила, гьевила, ха мункирила, гьавила, щамер жуги гьабун, дол камераби дурехун уссизарула. Гурищха? Гьеб ал-Имаму Гъазалияс цинги ИхӀялда бицулев вугеб жиндирго гӀуюбал лъалеб ункъо куц бугин, гьелдасан цо куц. Хадуб хъвадула ал-Имаму Гъазалияс: «اعلم أن السماع هو أول الأمر». СамагӀ, гӀенекки, макъназухъ, гурищ, гьеб бугила тӀуцебесеб амру. «ويثمر السماع», гъос самагӀ, макъназухъ гӀенеккиялъ тӀад гьабулила «حالة في القلب», рекӀел цо хӀал, «تسمى وجد» абунха. Важд абун. «ويثمر الوجد», алъги тӀад гьабула «تحريك الأطراف». Гьагъал атӀрафал рагъарачари тӀад гьабула гъолъ. АтӀрафал. «إما بحركة غير موزونة», яги гъоб букӀула хӀарака вазну гьечӀебха. Гьадина чӀвачӀвазе гьарилъун. Гьел абула изтирабин абунха. ЧӀвачӀвади. Гурищха? Цо жундуз ккурав чияс гьанжалари. «وإما», яги гъоб букӀулила, «موزونة», яги вазну бугеб букӀулила гъобха, «فتسمى تصفيق», ракъс кьурди. Нилъеда лъазе ккола, гьаб важд абулеб хӀал дида цӀехун бачӀулеб жо гьаб букӀулар. Гурищха? Дида цӀехун бачӀулеб жо гьаб хӀал букӀулар. БачӀулеб букӀаранани, нилъеца абилан, будильник лъецун мавлидин. Гьаб сагӀат нилъеца щуго минуталсан хӀал биччазе бу. Гурищха? Лъуна мавлидинца будильник, рахъана нилъ тӀаде, байбихьана зап-зап гьабизе. Гурищха? Важд нилъее цӀехун бачӀуларо. Важд буго жив-жив чиясул Аллагьасде гӀагарлъиялъул къадаралъ бачӀулеб жо. Диде кватӀун бачӀизе бегьула, ГӀабдулгъафуриде цее бачӀизе бегьула, дов цоясде жеги цее бачӀизе бегьула, доб нилъехъ ихтияр бугеб жо доб букӀулар. Гьелъ хъвадулев ал-Имам ШагӀранияс Анваралда жаниб, гьелъ муридасе хӀужра букӀизе ккулила, отдельный хӀужра. Щайила гъоб, щай гъодинаб состояние, хӀал Аллагьасдасан бачӀулаго хӀал, гӀуду кӀарав чи тӀаде вахъаниги, тӀаде вахъарав гӀуду чӀаниги гъов хӀал тӀагӀулила. БичӀчӀугун жеда? Гъол лъимал руччаби тӀаде гъоркье хьвадулеб бакӀ гьечӀого букӀине гъоб состояние жинда цӀунизе кӀвезе букӀизе гъоб хӀал. Гьелъ букӀана цере рукӀарал, цинги тӀарикъаталъул нухалде лъугьарал гӀадамазул жодорго хӀужраби. Гурищха? Гьанже минаби чӀехӀалъараб маха дол хӀужраби тӀагӀана. Гурищха? Домаха мина гьитӀинаб бугониги хӀужра букӀулан. ХӀужра букӀине ккула чияс. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб жо. Гьелъ гъоб хӀалги одновременно киназухъего бачӀуларо. Мисалалъе босани, дов ГӀурват ибн Зубайрида цадахъ цогидал асхӀабзабиги рукӀана, дура как балел рукӀана гури. Киназдего доб хӀал бачӀанищ, тӀаде цадахъ киназулго бухги къутӀун операция абизе бегьулеб бачӀани? БачӀуларелъидалха. Гьелъ важд абулеб жо нилъеда цӀехолеб жо гъоб букӀулар. Нилъехъ контрол бугеб жоги гъоб букӀулар. Гъоб буго варид Аллагьасдасан бачӀулеб илагьияб жо, нилъеца один, два илеги абун, биччан музыкаги гьартӀилеги абун, запаунсун кьурди абураб жо лъугьули гъолъул? Лъугьулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «ولنبدأ بحكم السماع». Нилъеца байбихьила самагӀалъул хӀукму. Гьанже гъо самагӀалъул, макъназул хӀукму бицулаго гӀемер жо бачӀула гъолад. Гурищха? СамагӀ, цинги гӀенекки, берцинаб гьаракь, вазну, гурищха? Цинги магӀна бичӀчӀи, ракӀ щибаби, я, гъолъ багъа-бачаризаби. Гъола тӀадеги нахъеги рачӀула, гурищ вугеха жиб-жибалъул бачӀула гъолъ. Щиб бугеб? Доб ахӀулев чи щив вукӀине кколев? Гурищха? ЧӀужугӀадамалъулги гӀенеккун бегьулищ? Ва гьединанго доб ахӀулаго алат хӀалтӀизабизе бегьулищ? Доб хӀалтӀулаго нузуму савт, гъолъул нузумазул хӀукму щиб букӀулеб? Гъоб ахӀулаго мустамигӀ, гӀенеккулев чи щиб уровнялъул вукӀизе кколев? Гурищха? Гьединанго доб ахӀулев чи досдаб жиндир гӀадатлъун кквезе бегьулищ, бегьуларищ? Гъолщинал жал нилъеца цӀунулел ругели? ГьечӀеблъидалха, Вахъун гьади как бадулев, ле, Василев, цо каки чуравищила абулев. Ле, Василев, абулев, мун туалеталъун цинги улев вихьун вуан. Ле, Василев, абулев, мун букьуг анаб чурукале тӀегеду как базе бегьулебищ? ЦохӀо вахъун гьади как баргӀулеби? Я. ГӀоларелъидалха, нилъер жакъа бугеб балагь ккола исламияб дин. ТӀарикъаталда хурхараб букӀа, батӀалъи гьечӀо. ШаригӀаталда хурхараб букӀа, расги батӀалъи гьечӀо. ГӀакъидаялда хурхараб букӀа, расги батӀалъи гьечӀо. Доб цӀеца гӀадин тӀасанахунги бусун, лубалде раккичӀого, пойдёт абунти. Гури бугеб. Гьедин тӀубадулигъо. Гьединаб тӀубадулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. فنبدأ بحكم السماع وهو الأول. Гьеб тӀуцебесех. وننقل فيه الأقاويل, нилъеца гьелъулъ рагӀаби рехсезин абула ал-Имаму Гъазалияс, ункъавго мазгьабаласан гьелъул хӀакъалъулъ абулел ругел. ثم نذكر الدليل, далил على إباحته, хӀалалаб букӀиналъе, гурищха? Цинги гъолда данде жавабги гъоб хӀарам гьабулес щибилан абулев вугеб. ХӀалал абулес щиб абулев вугеб, хӀарам абулес щиб абулев вугеб. Но суть нилъеца нужее бицана мукъаддималдаго, инкар кквезе рекъоларуще гъоб хӀалтӀизабулел чи гӀемер рукӀиялъ, амма гъоб хӀалтӀизабулел чи жал рукӀана цо какой-то стадиялде щварал гӀадамал. БичӀчӀулев гури, жодода щибго рагӀуларел. Нижеего Дамаскалда ругеб маха бицана, Раман Куси абун кӀудияв гӀалимчи вукӀуну дува вализабасан. Досда ун буго цо гӀолохъанчияс, Раман Кусин, рахӀимагьуллагь. Жинден цебеса гӀебеде. Цингиха, гӀакавулев бугониги, гӀицӀе чӀужуйилан ккулин гъобинавха. Хъизан абичӀав гӀолохъанчи вукӀунха. Гурищ вуго, цӀаги бакун вугев, цӀул киса дайлам цӀада базе. Гъос аму, жинда гӀицӀе чӀужу цееса улев маха жинда дой къедин ккулинав. КӀиго батӀияб хӀал буго, гурищха? КӀиго батӀияб хӀал. Гьелъ неца кидаго абула, дун цо хӀукму кьулеб махалъ, балагьизе ккола, 50-лъе вахарав ГӀали-хӀажиявлъун гуроха, 50-лъе ГӀали-хӀажиявлъун гуро. Дун балагьизе ккола, 28 сон бараб махалъ хъизан гьабурав ГӀали-хӀажиявги хӀисаб гьабун, 27-лъ дун вукӀараб замане дун цо пуланаб бакӀалде балагьани, кинаб балагьарама, кинаб состояние дир букӀараб. Жакъа 50-лъеги вахун, дуниялалъги кӀвекӀун, гурбудги долун, бетӀерги хъахӀлъун вуго ГӀали-хӀажи жиндаго рекъун цо шагьваталда хурхараб хӀукмуялъе жаваб кьезе бевли? Бевли, нуж руго имамзаби, бевлиле. Дун балагьизе ккола гӀолохъабазухъ, дун 28 сон хъизан гьабурав чи, 27 сон кинаб букӀараб дир ахӀвал-хӀал, дуеги вилълъун балагьизе ккола дун. Гьебмаха кьула дица битӀараб хӀукму. Гьебмаха кьула дица битӀараб хӀукму. Гьелъ инсанас кьогӀлъиги чӀамизе ккола, гьуинлъиги чӀамизе ккола, кӀиялда гуркьу батӀалъи гъосда лъазе ккана. Гьебмахалъ гъолъухъги балагьун кьезе ккола хӀукму. Гъолъухъги балагьун кьезе ккола хӀукму. 15 сон бараб мах эбел-инсуца ресалдаги вукӀун чӀужуги ячун, цояв хӀукму кьезе лъугьиналъе гӀоло, ресги гьечӀого гӀелму тӀалаб гьабулев вукӀун 28 сон бараб мах хъизан гьабурав ГӀали-хӀажиясда релълъун букӀинищ гъос кьураб хӀукму? БукӀиниле? БукӀине букӀинари? Кидавцин букӀулар. Кидавцин букӀулар. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цо жоялъе хӀукму кьулеб маха состояние, нилъ ругеб бакӀги лъазе ккола, кибе гъолъ ахир уммат бачизе бугебилиги лъазе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, лъачӀого бегьулар. ГӀараб каналасан абулеб буго, арабский миралда лъабго нуха цӀикӀкӀун бугила музыкальный каналал, динияб гуребха, дунявияб музыкальный каналал, рокал-мокал, арабский миралда, Евросоюзалда бугелдаса лъабго нуха цӀикӀкӀун. Ще гъоб гьабураб? Щегурелъида нилъ гъоб лагьуялде руссиз. Диниял гьал макъназе, дунявиял дол цо макъназе, масалан, нилъ бусурбабазулха, бусурбабазул. Дунявиял дол цо макъназе, гӀулухъаби тӀукӀа чӀечӀого хӀехь-бухиялде, но кида нилъер гӀубудиятги гӀелмуги букӀизе бугеб? Суал буго нужех. Кида Дагъистаналъул халкъалъул гӀелмуги гӀубудиятги букӀизе бугеб? ГӀелмуялдалъунги, гӀубудияталдалъунги, адабалдалъун гурунани уммат эхетичӀеблъидал, жагьилзабазулъун уммат эхетани, кидавцин эхетичӀо. Гьелъ бищун кӀудияб кӀвар буго жакъа нилъеца нилъер гӀун бачӀулев халкъалъе гӀелмуги тарбияги. Дун вачӀине вуго гьаниве. Гъуркьан асфальт тӀулеб бугилан дова рахъалсан. Базар буго. ХӀарччуде бусара. Миллионал жиб-жиб къуйл рачӀулеб базар. Гурищха? Балагьизе сурукъабха. Мискина базар гуревха, Хасавюртал мискина базар вукӀулар. Базаралда бакьулъун муцуяс газель. КъутӀу нухги. Радаласа нахъ эхетун бугил эвги гьечӀиланив. Бакьулъ нух, бакьулъ машин лъулев махъа чиясул бетӀер цӀурараб букӀулеби? ГӀантавги даватилароха, цӀияб хирияб газель вуго гьандаб дуниялалъул дамакъав бичӀчӀи-къичӀи гьечӀев чияс дов газельги услиар бусиле. Бусуларелъидал. Нуца халабе дир бакӀала цогидаб диянаталъул чи вукӀаран дова, дос щибин абизе вукӀара? ХӀайя гӀала салатин как яхӀун гьемахалъ, ГӀабдулгъафур аскӀов эхедун как ахӀизе, дов чи вачӀулев вуго цинги машгитала цеве. Дос абулев, хӀайя гӀала салат ахӀулев буго аз. Верующий тоже, ну, я их не понимаю илан. Абиялда гӀайиб буги? Я тоже не понимаю. Гъоза дунги вичӀчӀилищ гьадида гъоричӀуларемах. ХутӀараб тӀасияб дарсит.